And next I would like to invite His Excellency Mr. Jeff Doige, the Ambassador of South Africa to Thailand, to introduce our speaker today, Father Michael Lapsley. Please, His Excellency. ช่วงต่อไปนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านเอกอัครราชทูตแอฟริกาใต้ประจำประเทศไทยนะคะท่านเจฟโดยเก้นะคะที่จะแนะนำบาทหลวงไมเคิล Lapsley ค่ะ Thank you. Sawadika. Good afternoon, distinguished guests, ladies and gentlemen. Today it is an honor for me to introduce Father Michael Lapsley, whom the powers that be gave to South Africa. He's originally not a South African. He's from New Zealand. Studied in Australia when he responded to his call to accept a vocation and to be a priest. After Father Michael Lapsley had completed his studies in Australia, his community decided to send him to Durban in South Africa. ครับก็ท่านทูตก็แนะนำนะครับว่าท่านบาทหลวงไมเคิลนะฮะท่านก็เดิมไม่ใช่คนแอฟริกาใต้นะฮะแต่ว่าก็ไปอยู่แล้วไปทำงานที่แอฟริกาใต้ท่านก็บวชเป็นพระนะฮะในนิกายอังกฤษเนี่ยนะฮะแล้วก็ถูกส่งตัวไปอยู่ที่เดอร์บันนะที่แอฟริกาใต้ท่านเรียนหนังสือที่ออสเตรเลียนะครับเป็นคนนิวซีแลนด์ I'll share a copy of my speech with you to make your job a little bit easier. Thank you. He has a difficult task. I have the easy one. When Father Michael Lapsley arrived in Durban, he went to study at a university there, where he became the chaplain of a very difficult situation in our country at the time, where the university was segregated. นะครับตอนที่ท่านไปอยู่ที่เดอร์บันท่านก็ไปเรียนต่อที่มหาลัยที่เดอร์บันแล้วก็ไปเป็นอนุศาสนาจารย์นะครับอยู่ที่นั่นก็สถานการณ์ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีการแบ่งแยกสีผิวนะครับอย่างที่เราทราบกันก็รวมทั้งในมหาวิทยาลัยด้วยก็มีการแบ่งแยกสีผิว Our country at the time was divided in a white community, a black community, and a colored community, to simplify it for you. So there were three different big groups that made up the nation of South Africa, which is something that in modern times a lot of people don't understand. นะครับสถานการณ์ตอนนั้นก็แบ่งแยกกันเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มขาวนะครับกลุ่มดำกลุ่มผิวสีครับก็เป็นสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะฮะแต่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้น I have no doubt in my mind that when Father Michael Lapsley left Australia, his superiors saw in him very unique leadership skills. ก็ท่านได้แสดงความเป็นผู้นำมากนะฮะตอนที่ท่านมาอยู่ที่แอฟริกาใต้เนี่ยครับ Any person in that situation would know that if anything would test every shred of your moral fiber and integrity to the core, it would have been the task that Father Michael Lapsley had to do. ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับศีลธรรมนะครับที่เป็นแกนกลางศีลธรรมของท่านนะฮะในฐานะที่เป็นพระเนี่ยนะครับกับท่านจะยอมรับได้ไหมกับการกีดกันการแบ่งแยกด้วยสีผิวที่เกิดขึ้น When Father Michael Lapsley came to South Africa, there was no TripAdvisor, there was no Google, there was no Expedia, there was nothing to tell you about where he was going. So it must have been a very difficult journey to undertake, and it's not around the corner. It might also be down south,
but South Africa is a very long way from New Zealand. นะครับยุคนั้นก็เป็นยุคที่ไม่มี Google ไม่มี TripAdvisor นะฮะไม่มีเว็บไซต์อะไรต่างๆที่ให้คำแนะนำที่จะชี้แนะแนวทางข้อมูลพื้นฐานนะฮะท่านก็ต้องคลำทางเอาเองโดยเฉพาะท่านไปประจำอยู่ทางใต้ทางเดอร์เบิลเนี่ยมันก็ค่อนข้างห่างไกลนะครับก็ถือว่าต้องต่อสู้เยอะกว่าจะทำความเข้าใจกับสังคมที่อยู่ตอนนั้น So Father Lapsley did not know where he was going or what he was getting into. He had tried to read what was available, and of course those days the apartheid government made sure that not too much was revealed to the international community. So it was difficult to know exactly what was happening inside the country. นะครับก็มีไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายนะฮะที่ฉันจะปรับตัวและทำความเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในแอฟริกาใต้ที่มีการแบ่งแยกกีดกันในขณะนั้นรัฐบาลผิวขาวนะครับก็พยายามที่จะปกปิดข้อมูลข่าวสารทำให้ข่าวสารที่ออกไปในนานาชาติเนี่ยมีน้อยนะครับว่ามันมีการแบ่งแยกกีดกันอย่างไร What he did know is that there was one group that was called the oppressor and another group that was called the oppressed. ที่ท่านบาทหลวงทราบมีอยู่อย่างเดียวก็คือว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นผู้กดขี่กับคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งถูกกดขี่ But he soon found out that all the reading that he had done had not been sufficient to equip him for the task at hand. ครับเฉพาะอ่านจากหนังสืออย่างเดียวก็ไม่พอที่จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่เกิดขึ้นนะฮะ He said when he arrived in South Africa he began to realize that he was no longer a human being but a white person. นะครับตอนที่ท่านไปถึงท่านก็ตระหนักว่าท่านไม่ได้เป็นมนุษย์อย่างเดียวแต่ว่าเป็นคนผิวขาวคนหนึ่งนะฮะ Now people that were classified white in South Africa, thank goodness since the release of Nelson Mandela we don't talk like this anymore, but I'm using the simple descriptive terminology so you can understand the challenges we had in South Africa. นะครับในยุคนั้นเนี่ยคนที่จัดว่าเป็นคนผิวขาวนะก็มีสถานะแบบหนึ่งนะฮะซึ่งไม่เหมือนกับคนอื่นๆในสังคมนะฮะก็ท่านก็จะพยายามอธิบายให้ฟังนะฮะ So a white person in South Africa would have had access to a privileged lifestyle very different to what black people would have had. ครับคนผิวขาวในยุคนั้นของแอฟริกาใต้ก็สามารถเข้าถึงอภิสิทธิ์ต่างๆมากมายซึ่งคนผิวสีผิวดำเข้าไม่ได้ And one of the crucial decisions that Father Lapsley took in his life was to identify with the oppressed people. นี่การตัดสินใจที่สำคัญของบาทหลวงไมเคิลก็คือการที่ท่านตัดสินใจว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ถูกกดขี่ไม่ใช่คนที่กดขี่ He might not have realized it then, but this put Father Michael Lapsley at risk. ก็เป็นสิ่งที่ท่านเรียนรู้นะครับเพิ่มเติมตอนที่ท่านไปครั้งแรกเป็นผิวขาวแต่ต่อมาท่านรู้ว่าจริงๆท่านควรจะเป็นส่วนหนึ่งคนที่ถูกกดขี่ He further went on and demonstrated the utmost courage to speak out about the injustices in South Africa. ท่านไม่ได้หยุดแค่นั้นนะฮะท่านยังใช้ความกล้าหาญของท่านในการเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะต่อสู้แก้ปัญหานะฮะประณามความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น And soon after his arrival, there were the 1976 student uprisings in South Africa, where Father Lapsley witnessed thousands of students, or I should say hundreds of students, being killed by the security forces. Innocent school children being shot at by the military in South Africa. 1976, yes. นะครับก็ตอนที่ท่านไปก็เป็นช่วงเดียวกับปี 2519 1976 นะฮะก็เป็นช่วงที่ท่านได้เห็นนะฮะเจ้าหน้าที่นะฮะใช้กำลังใช้ปืนเนี่ยยิงนักศึกษาจำนวนมากที่ประท้วงนะฮะในมหาวิทยาลัย Father Lapsley did not
choose the easy way out. He was vocal on what was being done, and he spoke out against the injustices of what was happening in South Africa. นะครับก็เรียกว่าท่านบาทหลวงไม่ได้เลือกชีวิตง่ายๆนะฉันเลือกชีวิตยากๆนะก็เลยออกมาพูดเพื่อที่จะต่อสู้เพื่อคนที่ถูกกดขี่นะก็เป็นชีวิตที่ยากนะแทนที่จะเป็นคนผิวขาวแล้วเลือกชีวิตง่ายๆก็ไม่เอานะ The apartheid government that was the oppressor did not take kindly to anybody speaking out about the injustices against the oppressed people in South Africa. ครับรัฐบาลผิวขาวไม่ธรรมดานะครับก็จ้องเล่นงานคนที่พยายามออกมาพูดเพื่อคนที่ถูกกดขี่นะคนที่ออกมาพูดต่อต้านคนที่กดขี่ As you will know that people that spoke out about the injustices were either sent to prison, like Nelson Mandela went to prison for 27 years. Father Lapsley ran the risk of also being imprisoned. นะครับก็ he was in prison too? No. He ran the risk. นะครับก็ท่านทุกท่านก็คงทราบว่าในยุคนั้นเนี่ยคนที่กล้าออกมาพูดต่อต้านความอายุติธรรมก็ถูกรัฐบาลผิวขาวจับขังคุกนะฮะเนลสัน เมนเดลาท่านก็โดนไป27 ปีนะครับก็ท่านบาทหลวงและไมเคิลเนี่ยก็เสี่ยงนะฮะไม่ได้ถูกติดคุกแต่ว่าก็เสี่ยงมากเพราะว่าก็ตกเป็นอยู่ในบัญชีที่เขาจะเล่นงานเหมือนกัน Father Lapsley was expelled from South Africa. ท่านถูกเนรเทศนะฮะไปจากแอฟริกาใต้ And his first home outside of South Africa was where Brother Moketsi comes from, Lesotho. นะครับก็ไปลี้ภัยอยู่ที่เลซูทูเนี่ยที่ท่านบาเดอร์ที่มาด้วยนะฮะกับท่านบาทหลวงนะ Lesotho is a small country inside of South Africa. เลซูทูมันอยู่ในใจกลางของแอฟริกาใต้มันอยู่ตรงกลางของแอฟริกาใต้เป็นประเทศหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ในตรงกลางแอฟริกาใต้นะประเทศเล็กๆ But Father Lapsley was not safe there either. ก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับไปอยู่ที่นู่น And again he witnessed the injustices and the cruelty of the apartheid regime when they attacked Lesotho, they invaded Lesotho and killed many people and maimed many people. นะครับก็หนีไปอยู่เลซูทูก็โดนตามไปนะก็นอกจากท่านบาทหลวงก็มีหลายคนแหละที่ต่อต้านรัฐบาลก็หนีไปอยู่เลซูทูเนี่ยก็โดนไอ้เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลแอฟริกาใต้ตามไปราวีนะตามไปฆ่าฟันตายไปหลายคน Father Lapsley moved on to Zimbabwe. ท่านก็หนีต่อไปที่ซิมบับเวใกล้ๆกันนะประเทศติดกัน Now 28 years ago on the 11th of February 1990 President Mandela was released from prison. นะครับท่านเนลสัน เมนเดลาก็ได้รับการปล่อยตัวนะครับเมื่อปี 2533 นะฮะกุมภาพันธ์ใช่ไหม But 3 months after the release of Nelson Mandela, the apartheid government found Father Lapsley, and in a magazine, a book, there was a bomb that injured Father Michael Lapsley. นะครับก็ท่านบาทหลวงไมเคิลก็อยู่ในบัญชีที่รัฐบาลผิวขาวแอฟริกาใต้จ้องจะเล่นงานอยู่แล้วนะฮะ3 เดือนหลังจากที่ท่านแมนเดลาออกจากคุกก็มีการส่งระเบิดซ่อนมาอยู่ในนิตยสารนะฮะส่งมาให้กับท่านบาทหลวง There is no doubt in my mind that the bomb was intended to kill Father Lapsley. เป็นระเบิดที่แรงมากนะฮะมุ่งหมายเอาชีวิตนะฮะ Father Lapsley lost both hands, the sight in one eye, his eardrums were injured, and his body was badly damaged from the bomb blast. เป็นระเบิดที่ทำให้ท่านเสียมือไปทั้งสองข้างนะครับเสียตาไปข้างหนึ่งนะฮะแก้วหูก็แตกนะฮะแล้วก็ตามร่างกายก็ได้รับบาดเจ็บรุนแรงมากนะฮะ Father Lapsley miraculously survived, and after a very difficult emotional and physical phase in his life,
he emerged a more determined activist. นะครับก็เป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์ที่ท่านสามารถยืนหยัดนะครับเอาชนะอาการบาดเจ็บตรงนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะฟื้นคืนกลับมาทำงานได้อย่างมุ่งมั่นมากยิ่งขึ้นนะฮะที่จะทำงานเพื่อสันติภาพ What the apartheid government had underestimated in Father Lapsley was the strength of his human spirit and the faith that he had in his creator. ก็ถือว่ารัฐบาลผิวขาวแอฟริกาใต้ดูถูกนะท่านบาทหลวงมากเกินไปประเมินต่ำไปประเมินความเป็นมนุษย์ประเมินความกล้าหาญทางจริยธรรมของท่านต่ำเกินไปคิดว่าแค่ส่งระเบิดมาทำร้ายแบบนี้ขู่แล้วจะเงียบๆไป After 2 or 3 years of recuperating from his trauma, Father Lapsley went back to Cape Town and started the Trauma Center in Cape Town, which assisted South Africa's Truth and Reconciliation Commission in its work. นะครับก็หลังจากท่านใช้เวลาฟื้นตัว 2-3 ปีนะฮะกว่าจะกลับมาดีพอสมควรนะฮะท่านก็กลับไปที่เคปทาวน์นะฮะที่แอฟริกาใต้นะฮะแล้วก็ก่อตั้งสถาบันขึ้นมาเพื่อที่จะเยียวยานะครับบรรดาผู้ที่เคยได้รับบาดเจ็บได้รับเป็นเหยื่อจากการเหยียดผิวในยุคนั้นตอนนั้นก็ทำงานสนับสนุนคณะกรรมการสมานฉันท์ที่เราเรียกว่า TRC นะฮะก็ทำงานคู่กันไป Today we have the Institute for the Healing of Memories, which plays an important role not only in South Africa but globally to assist people with the healing of memories. ครับสถาบันนะครับ Institute for Healing Memories นะฮะสถาบันเพื่อเยียวยาความทรงจำซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็ยังทำงานอยู่จนถึงปัจจุบันแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทเฉพาะในแอฟริกาใต้แต่ว่ามีบทบาทในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ The healing of memories has played a very important role in South Africa to assist people to deal with the past and to build what we want, a united South Africa. The Institute for Healing of Memories played a crucial role in assisting many people to overcome the experiences of the past. สำคัญนะการเยียวยาความทรงจำนะเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปเพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพในสังคมก็ต้องมีการเยียวยาบาดแผลความทรงจำที่เกิดขึ้นในอดีตนะอันนี้เป็นบทบาทที่สำคัญที่ท่านบาทหลวงทำนะ In his testimony to the Truth Commission, Father Lapsley said this: I feel no self-pity, bitterness, or retribution. I believe in restorative justice. Close quote. นะครับท่านบาทหลวงไมเคิลท่านก็ไปให้การกับคณะกรรมการสมานฉันท์ฮะ TRC เนี่ยด้วยนะฮะท่านบอกว่าท่านไม่ได้รู้สึกสงสารตัวเองไม่รู้สึกสมเพศตัวเองไม่ได้รู้สึกขมขื่นนะครับไม่ได้มีความเห็นที่จะอยากคิดล้างแค้นอะไรนะครับแต่ว่ามีความเชื่อมั่นนะฮะในความยุติธรรมที่มุ่งฟื้นฟูความสัมพันธ์นะฮะที่เรียกว่า restorative justice นะฮะ Father Lapsley further said, if someone was to come to him and say, I made the bomb, or I planted the bomb, or I gave the order, he would be prepared to forgive that person on condition that that person made a contribution to what Father Lapsley has dedicated his life in doing, and that's healing of memories and improving the lot of those people that have been affected. So Father Lapsley was not bitter. He didn't seek retribution. And I'm sure today in our normal average society, we are very quick to sue other people if they just say something wrong about us. Then we want to go to the courts and sue them. Father Lapsley said, no, I believe in restorative justice. But restorative justice comes with a price. It's not just about, I'm sorry. What are you going to do about it? Father Lapsley didn't want anything for himself personally. He wanted something
for those people that had been affected by the legacy of apartheid and the injustice. นะครับก็ท่านก็บอกว่าถ้าคนที่ทำระเบิดมาสารภาพผิดกับท่านในวันนี้เนี่ยท่านก็ไม่ได้ถือโทษโกรธอะไรนะครับก็ท่านทูตก็เสริมว่ามันเหมือนคนเราสมัยนี้ก็มุ่งที่จะเอาคืนนะมุ่งที่จะแก้แค้นมากเกินไปนะครับใครมาพูดอะไรไม่ดีก็ฟ้องอะไรแบบเนี้ยนะฮะซึ่งแต่ว่าท่านบาทหลวงเนี่ยท่านมีความเห็นว่ามันควรจะมีความยุติธรรมในแนวทางที่มุ่งไปสู่การฟื้นฟูความสัมพันธ์นะฮะไม่ใช่ความยุติธรรมในลักษณะที่จะต้องล้างคิดล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ In South Africa there is a saying, we don't sell anything that we ourselves have not tried. ครับในแอฟริกาใต้เนี่ยมีภาษิตบอกว่าเราไม่ขายอะไรที่เราไม่เคยลองใช้มาก่อนครับ The same goes for what Father Michael Lapsley does, traveling around the world, assisting many people that need healing. นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ท่านบาทหลวงทำนะฮะท่านขายนะฮะท่านเผยแพร่สิ่งที่ท่านทำด้วยนะไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียว The healing of memories is tried and tested in a country that suffered one of the most brutal regimes in modern history. นะครับการเยียวยาความทรงจำเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในประเทศที่ผ่านประสบการณ์ที่มีความทารุณโหดร้ายมากที่สุดแห่งหนึ่ง It is therefore my honor today to introduce to you one of South Africa's outstanding theologians, freedom fighters, activists, comrade and leader in our reconciliation project in our own country. ครับท่านทูตก็บอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แนะนำให้ทุกท่านรู้จักนะครับนักเทววิทยานักต่อสู้เพื่อเสรีภาพนักกิจกรรมนะครับสหายนะครับผู้นำในแนวทางสมานฉันท์นะครับของประเทศแอฟริกาใต้ Today I wish you every success in drawing courage and strength from his amazing journey for peace, reconciliation and giving hope to many thousands of people. ครับก็หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับในการทำงานเพื่อมุ่งไปสู่ความสมานฉันท์ในสังคมนะครับ But more than that, let's also share today in his vision of finding our own humanity and the strength to give hope to thousands around us who are in need of healing. ก็หวังว่าเราทุกท่านก็จะได้รับแรงบันดาลใจที่จะไปทำงานฮะสร้างความหวังให้กับคนที่ได้รับผลกระทบต่างๆยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ Lastly, I leave you with this thought. Father Michael Lapsley has always taught us that in one way or another we are all hurt and we are all in need of healing in South Africa. Both those that oppressed and those that were oppressed. Both sides need healing. And I think he's correct. ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่เป็นบทเรียนจากท่านบาทหลวงก็คือว่าทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่เป็นผู้กดขี่ทั้งฝ่ายที่ถูกกดขี่ต้องการการเยียวยาต้องการให้มีคนมารับฟังต้องการให้มีการเยียวยาความทรงจำเช่นเดียวกัน I thank you very much for your kind attention and for the amazing work done by my colleague here, my co-speaker. ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณล่ามนะ Next time I'll get it translated for him. I'm learning. But it's really an honor for me to introduce to you Father Michael Lapsley. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency, the Ambassador of South Africa to Thailand. ฟังแล้วเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะคะ What a tremendous introduction and story of healing.